Hospital ni kok saka jokhon ADC o to hospital hai tongo. Hwnkhe abo to ADC hwnkhe to kaisa main building tongo, abo tongo, kaisa center wng tongo. Hwnkhe a hospital no upgrade khaina rok tei tamo uansukmung choli tong tabuk? Karon aro to kwbangma major ekdom mane hachalni critical obostha sobaikhe immediately surgery ba kunu khaimaya ba GB o refer khainango. Hwnkhe abono tei upgrade khaina rok tamo uansukjak tong? Naidi, abo to ADC ni under o jehetu tongo, ADC o tabuk governor ni administrator nai tongo ADC no. To abo to jehetu tabuk council bo kwrwi, EM rok bo kwrwi. To abo ekmatro council sai mannai. Jehetu governor ni yago tongo, abo ang to saimaya abono. Kintu chini dristibhongi hwnkhe hai se ADC wngthung, non ADC wngthung, hospital o kaham infrastructure khainani abo daitto sorkarni. Aro kaham doctor rinani. Chwng saimano doctor rokni shortage tongo Tripura o. Nurse rokni shortage tongo. To tarpore bo COVID je 19 mokabila ni bagwi state government onek initiative nakha yago. Jar karone chini oro je thwimani je songkha abo kom wngwi tongo. Ebong taratari hamwi nogo kiphilnai bo tongo. To agami dino jemon bishes khlai naidi, age to cholera, malaria jebabe Tripura rajyo wngo, abo tabo onekta chwng control o twi phaiya. Din din teibo abo ADC wngtho, non ADC wngtho, hospital rokno development khainani abo chini porikolpona tongo. ADC o nirbachon ni pore jokhon council wngnai, EM rok wngnai, doptor ni EM wngnai, aphuru chwng abo twi porikolpona khainai. To chini yago tabuk 6 mas jora tongo, state government bai Rajyapal borok consult khaino abo nainai administrator ni madhyome. Already 57 crores something chwngno ADC no rang rijakha. To abo bahai khlai khoros khainai abo state government ba chini ADC ni proshasok bo nai tongo. Chwng chini torof theke jonoprotinidhi hisabe jeta suggestion rina tongo, kok sana tongo, abo already je jaga o sana dorkar aro sakha. Tini bo sarigo tongo chini ekta meeting, CM tongnai aro chini onnanno MLA rok bo tongnai, chwng tamo khlai man, tamo chini torof theke, party ni torof theke chwng ADC no develop khaina bagwi bo lama twi samung tang man, abo chwng alochona khainai. Last swngmung khe da COVID no twi, da o Tripura o to din din COVID bari tongo. Hwnkhe da Tripura o COVID thwimani bo da pas jona ni, pas jona kha. Hwnkhe jebabe mane Agartala rok tong ba Agartala phataro tong kaisa bazar o jebabe gathering wngo, aboni twi tamo sanai? Gathering to abo bazar Tripura rajyo ang nukmani, suru theke no sorkar korakori no sakha je bazar to khula tabuk unlock jehetu choli tongo. Kintu sorkarni kok hwnkhe social distancing maintain ma khlainai. Kaisa bai tei kaisa nangyawi niyom manwi ma cholinai. To aboni bagwi no joto rajnitik chini kormosuchi abo chwng batil khlaio. To jotoni thani appeal tongnai, jate a bisoino bwkhao tonwi no samung tangna bagwi. Bebsa banijyo to cholinai, karon ekdom bondo hinkhe to chini ja obostha Bharat borsho, abo no sorkar decision nakha, unlock tabuk aste aste wng tongo, number 1, 2, 3, 4 omo hai choli tongo. To COVID-19 ni vaccine phaitwi phaitwi romdi o pura 2020 thangano. To jokhon vaccine teksin wngnai, a somoi sorkar ja siddhanto na. To aboni bagwi tabuk international border rok bo tabuk seal khlai rikha. Aro lockdown ekdom purapuri choli tongo, 7 din ni bagwi, 10 din ni bagwi, omo hai next step by step wngnai. Eke sorkar nainai, abo department nainai. Jodi poristhiti emon wngkha hinkhe Tripura rajyo hoitoba, jemon koyek din age 1 din ni bagwi lockdown rikha. Abo hai majhe moddhe abo wngkha. Hwnkhe tabuk mane lukurokno COVID-19 o pandemic jorao tamo koinai? Koimung tamo tongnai? Koimung naidi, sara bisio no rog corona. To o somporke sochetonota barina nangnai. Jemon chwng yak suna nangnai, poriskar porichonno tongna nangnai, jodi sanitizer tongkha khe abo bai sanitize khaina nangnai. Tarpore jebhabe health department theke bibhinno somoyo jebhabe niyom kanun sajakha abo manna nangnai, bishesh khlai boyosko rokno tai chwrairokno jotno mananai. Boyosko rokni jodi kuno osubida feel khaikha khe songe songe doctor ni poramorso, hospital o twlangnani ba hospital iyerokno khobor rinani Tripura sorkar abo bebosta khai tongo tabuk. To abo khwlaiwi chwng thik somoyo no jodi treatment khairima khaikhe hoitoba khoti theke chwng bachai mannai. To aboni bagwi no socheton barina nangnai, socheton bariwi no chwng jehetu omo hai onek rog er agebo phaijak, science ni development ni sathe sathe tabuk jemon vaccine teksin phaikha hinkhe abo mokabila teibo easy wngnai. A vaccine phaiyasak porjonto chwng jebhabe tongo, jebhabe niyom kanun chwngno sajago, haikhe no ma chanai.